Եթէ ըսուէր հոգեվարքի վերջին պահուդ, թէ օր մը եւս կը շնորհուի քեզի այս աշխարհին մէջ, անցուցած կեանքիդ ո՞ր օրը կ'ուզէիր ապրիլ կրկին։ Էյ, իմաստուն բարեկամ, ո՞ր գեղեցիկ օրը անվերադարձ օրերուդ պիտի ուզէիր, որ ետ գար ժամանակին խորերէն։ Առաջին սիրոյդ առաջին թրթիռը արդեօք, գերագոյն պսակումը յաղթանակիդ, երբ փառքդ դափնիի վերածուեցաւ արժանաւոր ճակատիդ շուրջ։ Ո՞ր օրդ պիտի ուզէիր, որ ետ գար։ Երջանիկ օրերով հարուստ ով երջանիկ մարդ, երբ մայրամուտ է արդէն եւ հորիզոնիդ վրայ մութ ստուերները կ'իջնեն։ Եթէ տրուէր, օհ, եթէ տրուէր վերապրիլ օր մը կեանքէս, երազի գոյն աչքերով այն քնքուշ էակը չէր, որ պիտի ուզէի գտնել կրկին։ Յաղթանակի գինովութիւնս չէր, ներշնչումի մեծ պահս չէր, վայելքի եւ երջանկութեան գիշերներս չէին, առագաստի իրիկունս չէր եւ առաջին զաւկիս առաջին ճիչը չէր։ Եթէ տրուէր, օհ, եթէ տրուէր մահուան առջեւ օր մը եւս ապրելու կեանք, պիտի ուզէի, որ գար ինծի մանկութիւնս։ Ինձմէ առաջ մէկը ըրա՞ծ է այս հարցումը, մէկը տուա՞ծ է այս պատասխանը։ Բայց ես գիտեմ, թէ երկրագունդի մարդոց երեք քառորդը իր մանկութիւնը կը փնտռէ, եւ միւս քառորդը դեռ մանկութիւն կ'երազէ։ Ես գիտեմ, թէ բոլոր սրտերը կառչած են իրենց մանկութեան, ու բոլոր աչքերը գաղտնի արցունքով ու խանդաղատանքով կը նային ժամանակին մէջ կորսուած մանուկի մը ետեւէն։ Բայց գիտեմ նաեւ, թէ աշխարհի անկիւններուն մէջ մոռցուած բազմութիւն մը կայ, տասնեակ մը հազար ինծի պէս տրտում տղաք, որոնք աշխարհի ամենէն դժբախտ մարդիկը եղան ու պիտի մնան այդպէս, որովհետեւ մանկութիւն չունեցան։ Գիտեմ, թէ անուն չունեցող բան մը եղաւ մեր մանկութիւնը, թշուառութեան ու տառապանքի դժոխային խառնուրդ մը, որուն յիշատակն իսկ տարիներ ետք դեռ կը պահէ մեր սրտերը կարծր ու հոգիները խամցուած։ Մանկութիւն չունեցանք, որովհետեւ հայ էինք ու որբ էինք։ Հազար էինք, հազարներ էինք, շէնք մը, շէնքեր, ամբողջ թաղ մը, ու մեր թաղը քաղաքին վէրքն էր։ Որբ չէինք միայն, որբութեան տրտում ու խորշակահար դիմակը չկար մեր դէմքին վրայ։ Բարութեան եւ գուրգուրանքի պակասը չէինք զգար։ Հաւաքական դիմագիծ մըն էր մերինը, բիրտ, դաժան, չար։ Կ'ատէինք մարդիկը, կ'ատէինք իրար։ Սուտը, կեղծիքը, խարդախութիւնը մեր զէնքերն էին։ Բնական օրէնք էր ծեծել տկարը, ծեծուիլ զօրաւորէն։ Ափի մը մեծութեամբ հացի կտորի մը համար կրնայինք գզուըտիլ, խածնել, արիւնել։ Սէրը անբովանդակ բառ մըն էր։ Ընկերասիրութիւնը մեզի անծանօթ զգացում մը։ Հացն էր ընկերը, բարեկամը, սէրը։